Estamos con los autores de los goles en la victoria 2-0 categoría infantil. Bueno, primero con Gustavo. Bueno, Gustavo, cuéntanos un poquito cómo fue tu gol. Me tiraron un pase y otro lado un poquito y le pegué el arco. Bueno, un partido durísimo, Gustavo. Ajá, Bueno, muy duro. un partido que llovizna. ¿Está lindo así jugar así con un Sí, poco de llovizna y con agua? Sí, Bueno, quiero aprovechar, Gustavo, dejar el saludo. sí, a mi abuela y para toda la gente de Canal. Muchísimas gracias, señor. ¿Su nombre era? Federico Fede, ahí está. Fede, contanos un poquito cómo fue tu gol. Bueno, le di un pase al 7 y salió mal la jugada y llegó a un jugador defensor de Teneo y me quedo y empecé a trasladar y le pegué la cara. Bueno, un partido también con un poco de llovizna, bien, pero hace calor, está lindo. Sí, está lindo para jugar. ¿Quiere aprovechar de dejar un saludo? Sí, a toda la hincha del Canario y a los chicos y a mi familia.